noj nqaij na. Zaum no yav tuaj noj nqaij rau ntawm no na. Ob leeg na, poj niam thiab. Tuaj noj nqaij noj mov rau pem no na. Lub kiab no neeg coob kawg nkaus na. Peb noj na. Cov no yog hnyuv, cov no yog kua nqaij. Cov no nqaij ntshis na, cov no ces yog zaub xwb. Tsis muaj nyiaj ces noj xab xaib yeeb xwb na. Ob leeg noj ib phav xwb na. Tsawg kawg nkaus na. No yog mov na, los peb sawv daws noj na. Nqaij qab kawg na. No yog pob txha na, pob txha na, nqaij ntshis na. Qab kawg na. Ntev ntev coj poj niam tuaj noj ib zaug na. Qhov no ces kuj tseg tau li ob xyoos peb xyoos tsis tau tuaj na. Zaum no ces peb yuav los noj ib pluag mov no mam tsev na. Tuaj yuav khaub ncaws no ces kuj tshav plab kawg na, ib zaug no ces twb txog li 12 moos ntau na. Zaum no ces peb noj mov tag na, txiv rov qab mus tsev na. Coj nej mus saib cov tom no na, cov chaw noj mov no kuj ntau kawg nkaus na. Cov chaw noj mov no kuj muaj ob peb hoob nyob pem no thiab na. Qhov no tos kuj yog chaw mus nqaij xwb na. Ib zaug no ces kuj yog li 1 moos lawm na, ces lawv rov qab mus tsev tag lawm tej no. Mus nqaij tej na, hauv no ces nyob rau hauv tsev xwb na. Lub kiab no kuj yog nyob rau tsev xwb kuj tsis pom saum ntuj li na. Kiab dav kawg na, tej no mus nqaij na. Lawv cov chaw mus nqaij no ntau kawg nkaus na. Tej no kuj yog chaw mus nqaij tag nrho xwb na. Ib zaug no ces cov neeg yuav nqaij tag na, ua cov tus khoob xwb. Tus no na, tsis muaj nyiaj tsis yuav. Ces kev npaj nyob yom? Ntev, kev npaj yog? Hả? Lawv cov koj puas yuav? Tsis yuav kab. Muaj nyiaj yuav. Ib chim twb tsis tau nyiaj yuav roj na. 30 đấy. Lệ 30 đấy, 30 thì, 30 thì lấy 1 cân. Không, không bán đâu. Không có thịt 30, mỡ 30 đâu. Làm gì có mỡ 30 đâu. 30. Ces thaij peb yuav mus tsev na. Peb yuav khaub ncaws ces yuav tom no na. Tom no muaj chaw mus khaub ncaws na. Chaw mus khaub ncaws ntau kawg nkaus, cov tsev no chaw xeem khaub ncaws na, txiav plaub hau ne, tej ua tib si na. Ces qab ces peb los yuav khaub ncaws ntawm no na, los xeem khaub ncaws ntawm no. No kuv tseem yog tsev xeem khaub ncaws thiab tsev muag nqaij noj fawm tej xwb na. Leej twg yuav xav noj tuaj noj ntawm no na, ntawm no nqaij qab kawg na. Lawv ua tau xab yeeb thiab ua tau qab kawg na. Tsev loj npaum no na. Ces peb sib ntsib li no xwb na.